Biliyor musun, herkes seni sevmeyecek ve bu tamamen normal. Belki söylediğin bir şeyden, aldığın bir karardan ya da kendini ifade etme şeklinin bir sonucu olarak seninle aynı fikirde olmayan insanlar olacak. Ancak şunu bil, sevilmemek yanlış bir şey yaptığın anlamına gelmez. Aslında bu, bir şeyin peşinden koştuğunu, amacın için yaşadığını ve kalabalığın içinde kaybolmadığını gösteren bir işaret olabilir. Kendi görüşünü ifade ettiğin ya da bir hedef peşinde koştuğun her an, bazı insanların rahatsız olmasına yol açacaksın. Bu insanoğlunun bir parçası. Ama sana şunu söylesem, sevilmemeyi kabul etmeyi ve hatta bunu kucaklamayı öğrenmenin senin süper gücün olabileceğini söylesem, bugün hepimizi etkileyen bir konuya dalıyoruz. Başkaları tarafından sevilmemeyi kabul etme gücünü nasıl kazanabiliriz? Bu konuyu günümüzde daha da önemli hale gelen Stoacı felsefenin gözünden ele alacağız. Önümüzdeki 40 dakikada neden bazı insanların bizden hoşlanmadığını, bunun üzerimizdeki etkisini ve en önemlisi bu zorluğu bir büyüme fırsatına nasıl dönüştürebileceğimizi keşfedeceğiz. İş yerinde eleştiriyle mi başa çıkıyorsun, karmaşık ilişkileri mi yönetiyorsun ya da sosyal medya yargısı altında kendin olmaya mı çalışıyorsun? O halde bu video tam senin için. Antik ve modern zamanlardan hikayeler paylaşacağız, hemen kullanabileceğin pratik stratejiler sunacağız ve umarım sonunda sevilmeyi bambaşka bir şekilde görmeye başlayacaksın. Hazır mısın süper gücünü kazanmak için? O halde başlayalım. Öncelikle neden bazı insanların bizden hoşlanmadığına bakalım. Bu karmaşık bir konu ama anlamak bunu daha iyi yönetmemize yardımcı olabilir. Bazen insanlar bizden hoşlanmaz çünkü farklıyız. Belki de alışılmadık bir kariyer seçeneğin var ya da yaşam tarzın topluluğundaki normlara uymuyor. Steve Jobs'un üniversiteden ayrılıp teknoloji tutkusunun peşinden koştuğunu hatırlıyor musun? Birçok kişi, hatta kendi ailesi bile onun bu seçiminden anlamadı veya onaylamadı. Ama farklı olma cesareti dünyayı değiştirdi. Diğer zamanlarda başkalarını etkileyen bir karar vermişizdir. Yöneticiler genellikle şirketin iyiliği için zor kararlar almak zorunda kaldıklarında böyle bir durumla karşılaşırlar. Birkaç çalışanı işten çıkarmakla şirketin geleceğini riske atmak arasında kalmak zorunda kaldıklarını düşün. Ne karar verirsen ver, birileri mutlu olmayacak. Bazen bu durum tamamen bizimle alakalı bile olmayabilir. İnsanların hoşlanmamaları, kendi güvensizliklerinden, kıskançlıklarından veya yanlış anlamalarından kaynaklanabilir. Tanışmadan önce senden hoşlanmayan birine rastladın mı hiç? Bu genellikle onların sorunu, senin değil. Şimdi, sevilmemenin üzerimizdeki etkilerini konuşalım. Sosyal varlıklar olarak onay arayışında programlanmışızdır. Sevilmediğimizde bu durum bizi derinden etkileyebilir. Kendimizi sorgulamamıza, kaygı duymamıza ya da sadece ortama uymak için kimliğimizi değiştirmek istememize neden olabilir. Lise yıllarını düşün. Popüler çocukların seni sevmediği o anların nasıl hissettirdiğini hatırlıyor musun? Mide bulantısı, sürekli başkalarının ne düşündüğünü düşünmek. Yorucu değil mi? Kötü olan, bu duyguların çoğumuz için yetişkinlikte tamamen kaybolmamasıdır. Sadece bunları gizlemeyi daha iyi öğreniyoruz. Sevilmemenin öz saygımızı, risk alma isteğimizi ve fiziksel sağlığımızı etkileyebileceği gösterilmiştir. Araştırmalar, sosyal reddedilmenin beyin bölümlerini fiziksel acıyla aynı şekilde aktive edebileceğini göstermektedir. Evet, sevilmemek gerçekten acıtabilir. Ancak her şey karamsar değil. Sevilmenin etkisi nasıl tepki verdiğimize de bağlıdır. Bu noktada işler ilginçleşiyor. Sevilmemeye verilen yaygın tepkiler birkaç kategoriye ayrılabilir. Bazılarımız, başkalarını memnun etmek için kendimizi değiştirmeye çalışabiliriz. Kişiliğimizi azaltabiliriz, gerçek fikirlerimizi gizleyebiliriz veya başkalarının onaylamadığı hayallerimizden vazgeçebiliriz. Bu, başkalarının bizden istediği gibi olmaya çalışmak gibi bir maske takmak gibidir. Diğerleri ise tersini yaparak savunmacı veya agresif hale gelebilir. Hoşlanmadıkları kişilerle karşılık vermeye çalışarak zarar vermeye çalışabilirler. Yani, "Beni işten atamazsınız, ben istifa ediyorum" yaklaşımı gibi bir durum. Daha da kötü olanı, bazıları geri çekilir. Sosyal durumlardan kaçınabilir, fikirlerini paylaşmayı durdurabilir veya yakın ilişkiler kurmaktan vazgeçebilir.
Bu kendilerini koruma yöntemi gibi görünebilir, ancak yalnızlığa ve kaçırılan fırsatlara yol açabilir. Ama sevilmeyi bir zayıflıktan bir güce dönüştürmenin başka bir yolu var ve burada Stoacılık devreye giriyor. Stoacılık, insanların yaşamın zorluklarıyla başa çıkmalarına yardımcı olan antik bir Yunan felsefesidir ve 2000 yıldan fazladır varlığını sürdürüyor. Temelinde kontrol edebildiğimiz şeylere odaklanmak ve kontrol edemediğimiz şeyleri kabul etmek yatıyor. Duyguları bastırmak değil, onları anlamak ve nasıl tepki vereceğimizi seçmekle ilgilidir. Sevilme durumunu yönetirken Stoacılık güçlü bir perspektif sunar. Stoacılar, başkalarının ne düşündüğünü kontrol edemeyeceğimizi, ancak düşüncelerimizi ve eylemlerimizi kontrol edebileceğimizi öğretmişlerdir. Gerçek mutluluğun dış onaydan değil, kendi değerlerimize göre yaşamak ve doğru olduğuna inandığımız şeyleri yapmakla geldiğine inanıyorlardı. Bir an bunu düşün. Değerin, kaç kişinin seni sevdiğiyle değil, ilkelere ne kadar sadık kaldığınla belirlenseydi, eleştirinin korkulacak bir şey değil, kendini gözden geçirip daha güçlü bir insan olma fırsatı olduğunu düşünseydin. Konumuzla ilgili önemli bir stoacı ilke, gönüllü rahatsızlık fikridir. Stoacılar, dayanıklılığı artırmak için kendilerini kasıtlı olarak rahatsız edici durumlara sokmayı savunmuşlardır. Bizim bağlamımızda sevilmemenin getirdiği rahatsızlığı kabullenmek, bunun seni daha güçlü ve daha gerçek kıldığını bilmek anlamına gelebilir. Bir diğer önemli stoacı kavram ise kontrol dikotomisi. Yani kontrol edebileceğimiz şeyler, düşüncelerimiz, eylemlerimiz ve tepkilerimiz ile edemeyeceğimiz şeyler, başkalarının görüşleri, dış olaylar arasında ayrım yapmaktır. Kontrol edebildiğimiz şeylere odaklanarak sürekli onay arayışının köleliğinden kurtulmuş oluyoruz. Stoacılar, kendi düşüncelerimizi ve eylemlerimizi düzenli olarak gözden geçirmenin önemini de vurgulamışlardır. Sevilmeyi deneyimlerken hemen tepki vermek yerine bir stoacı yaklaşımı benimsemek için durup kendinize şu soruları sormalısınız. Bu eleştiri geçerli mi? Benim değerlerimle uyumlu mu? Bunu bir gelişim fırsatı olarak nasıl kullanabilirim? Şimdi, stoacılığın bir örneğini inceleyelim. Marcus Aurelius, Roma İmparatoru ve aynı zamanda ünlü bir stoacı filozofu. Dünyanın en güçlü insanlarından biri olmasına rağmen sürekli eleştirilere ve zorluklara maruz kalıyordu. Daha sonra meditasyonlar olarak yayımlanan kişisel yazılarında başkalarının görüşlerinden etkilenmemesi gerektiğini sık sık hatırlatıyordu. Eğer biri düşüncemin ya da yaptığımın yanlış olduğunu gösterebiliyorsa, sevinçle değişirim. Çünkü zarara uğramayacak olan yalnızca kendi yanılsaması içinde kalıp cehaletini sürdüren kişidir, diyordu. Bu tutum, Marcus'un etkili bir şekilde liderlik yapmasını, zor kararlar almasını ve prensiplerine sadık kalmasını sağladı. Eleştirileri göz ardı etmedi ama onların kendisini kontrol etmesine de izin vermedi. Bunun yerine onu kendini geliştirmek için bir araç olarak kullandı ve doğru olduğuna inandığı şeylere odaklandı. Peki, bu stoacı ilkeleri kendi hayatımıza nasıl uygulayabiliriz? Sevilmeyi kabul etme gücünü nasıl kazanabiliriz? İşte bu video boyunca keşfedeceğimiz konu. Sevilmeyi kabul etmenin önemine bakalım. Çünkü basit bir gerçek var. Başkalarının senin hakkında ne düşündüğünü kontrol edemezsin ama buna nasıl tepki vereceğini kontrol edebilirsin. Düşün bir. Herkesin seni sevmesini sağlamak için ne kadar enerji harcadın? Kaç kez başkalarını memnun etmek için kendini zorlamaya çalıştın? Bu gerçekten yorucu değil mi? Ve işin kötü yanı, bu durum hiçbir zaman gerçekten işe yaramıyor. Her zaman onaylamayan birisi olacak. Sevilmeyi kabul etmek, seni bu sonsuz peşinden koşma yükünden kurtarır. Bu, gerçekten önemli olan şeylere odaklanmanı sağlar. Kendi değerlerine göre yaşamak, hedeflerini takip etmek ve kendin olmaktır. Sevilmemeyi kabul ettiğinde, kendini otantik olma konusunda özgür kılarsın. Ancak birçok insan burada takılır. Kabul ile onayı karıştırırlar. Sevilmemeyi kabul etmek, onaylandığını düşünmek veya hoşuna gitmesini sağlamak anlamına gelmez. Sadece durumun gerçekliğini kabul etmektir. Ama bunun seni kontrol etmesine izin vermemektir. Örneğin, iş yerinde bir sunum yapıyorsun. İyi bir hazırlık yaptın ama arka sırada oturan bir meslektaşının kollarını kavuşturmuş ve söylediklerinden hiç hoşlanmadığı belli. Kabul etmek, tamam, bu kişi
benimle aynı fikirde değil demek ve sunumuna devam etmek demektir. Onların tutumunu beğenmek ya da onları memnun etmek zorunda değilsin. Antik bir stoacı figürün eleştiriyi nasıl karşıladığını inceleyelim. Cato, siyasi bir devlet adamıydı ve ahlaki bütünlüğü ile tanınıyordu. Cato, siyasi yolsuzluk döneminde sık sık sert eleştiriler alıyordu. Bir gün Roma Senatosu'nda yolsuzluğa karşı bir konuşma yaparken, bir siyasi rakibi o kadar öfkelendi ki, Cato'nun yüzüne tükürdü. Roma toplumunda bu, en büyük hakaretlerden biri olarak kabul ediliyordu. Tüm Senato, Cato'nun nasıl tepki vereceğini görmek için sessizleşti. Cato ne yaptı? Sakin bir şekilde yüzünü sildi ve konuşmasına devam etti. Karşılık vermedi, öfke nöbetine kapılmadı ve pozisyonundan geri adım atmadı. Cato, yaşanan gerçeği kabul etti ama bunu amacından saptırmasına izin vermedi. Cato'nun tepkisi, sevilmemeyi kabul etmenin gücünü gösteriyor. Rakibinin eylemlerinin onu kontrol etmesine veya önem verdiği şeylerden alıkoymasına izin vermedi. Onurunu ve odak noktasını korudu. Şimdi, sevilmemeyi bir büyüme aracı olarak yeniden çerçevelemeyi konuşalım. İlk başta tersine bir yaklaşım gibi görünse de, eleştiri, doğru bir bakış açısıyla alındığında kendini geliştirmek için en güçlü motivasyon kaynaklarından biri olabilir. Birinin seni eleştirdiği bir zamanı düşün. Bu seni üzmüştü, değil mi? Ama acının geçmesiyle birlikte belki de haklılar diye düşündün. İşte bu, sevilmeyen bir durumu bir büyüme fırsatı olarak kullanmanın başlangıcı. Eleştiriler, kendimizi sorgulamamıza, varsayımlarımızı gözden geçirmemize ve konfor alanımızın dışına çıkmamıza zorlar. Biri hakkında hoşlanmadığı bir şey ya da işin hakkında bir şeyler söylediyse, kendimize sormalıyız. Bu eleştiride bir gerçek var mı? Daha iyi bir şey yapabilir miyim? Ama burada bir tuzak var. Tüm eleştiriler eşit değildir. Eleştirinin içindeki değerli geri bildirimi ayırt etmeyi öğrenmek çok önemlidir. Kendinize şu soruları sorun. Bu eleştiri spesifik mi? Eyleme geçirilebilir mi? Saygı duyduğum birinin fikrinden mi geliyor, yoksa en azından konuyla ilgili bir deneyimi olan birinden mi? Eğer sorulara evet yanıtı aldıysanız, belki de büyüme fırsatını yakalamışsınızdır. Eğer cevap hayır ise, eleştiri belirsiz, yardımcı olmuyorsa veya hakkında bir şey bilmeyen birinden geliyorsa, bunu kabul edip geçebiliriz. Etkilenmeden devam edebiliriz. Modern bir örnek verelim. Elon Musk'un hikayesini düşünelim. Tesla ve SpaceX'in ilk günlerinde her iki şirket de yoğun eleştirilere ve şüpheciliğe maruz kaldı. Birçok insan Musk'ın cesur tarzını sevmedi ve fikirlerinin gerçekçi olmadığını düşündü. Ancak Musk bu eleştirileri kendisini motive etmek için kullandı. Geçerli teknik eleştirileri dinledi ve ürünlerini geliştirmek için kullandı. İnsanlar elektrikli arabaların seksi veya pratik olamayacağını söylediklerinde onları kanıtlamak için daha çok çalıştı. Yeniden kullanılabilir roketlerin imkansız olduğunu söylediklerinde o ve ekibi yenilik yapmaya devam ettiler. Musk, sevilmeyi engellemek yerine bunu aşılması gereken bir zorluk, çözülmesi gereken bir problem olarak yeniden çerçeveledi ve böylece iki sektörde devrim yarattı. Şimdi, sevilmeme durumunu bir büyüme aracı olarak kullanmak için endüstriyi devrim niteliğinde bir değişime uğratmak zorunda değilsin. Ama aynı prensibi kendi hayatında uygulayabilirsin. Bir sonraki eleştiriyle karşılaştığında onu nesnel bir şekilde incelemeye çalış. Ondan ne öğrenebilirsin? Daha iyi hale gelmek için bunu nasıl kullanabilirsin? Olumsuz görüşlerle başa çıkmak için bazı pratik stratejiler üzerine konuşalım. Çünkü teori bilmek bir şeydir. Uygulamada yüz yüze geldiğinde bu başka bir durumdur. İlk olarak duygusal dayanıklılığı geliştirmek. Bu, olumsuz deneyimlerden geri dönme yeteneğin. Bu, duygusal bir kası geliştirmek gibidir. Ne kadar çok çalıştırırsan o kadar güçlü olur. Dayanıklılığı artırmanın bir yolu, psikologların yeniden çerçeveleme dediği şeyi yapmaktır. Bu, bir durumu düşünme şeklinizi değiştirmek anlamına gelir. Örneğin, bu kişi benden hoşlanmıyor, kesinlikle berbat biriyim. Yerine, bu kişinin görüşü sadece bir bakış açısıdır, beni tanımlamaz şeklinde düşünebilirsiniz. Bir diğer teknik, öz şefkati uygulamaktır.
İnsanlar bizden hoşlanmadığında en sert eleştirmeni kendimiz haline getirme eğilimindeyiz. Ama ya kendinize, iyi bir arkadaşınıza göstereceğiniz aynı nezaketi gösterseydiniz? Kendinize şöyle söyleyin: bu zor bir durum ama elimden gelenin en iyisini yapıyorum, bunu aşacağım. Şimdi, kişisel sınırlar, koyma ve koruma konusunu konuşalım. Sınırlar, başkalarının sizi nasıl muamele edebileceği üzerine koyduğunuz sınırlardır. Bu, öz saygınızı korumak ve başkalarının olumsuz görüşlerinin etkisini azaltmak için önemlidir. Sınır koymak, mantıksız taleplere hayır demek, birinin size saygısız davrandığında bunu dile getirmek veya eleştirinin hangi düzeyine katlanmak istediğinize karar vermek demektir. Unutmayın, her davet edilen tartışmaya katılmak zorunda değilsiniz. Örneğin, bir meslektaşınız sürekli olarak işinize yönelik yapıcı olmayan eleştirilerde bulunuyorsa, bir sınır koymak, spesifik ve eyleme geçirilebilir geri bildirimlere açığım ancak genel olumsuz yorumlar yardımcı olmuyor. Somut geliştirme önerileri üzerinde yoğunlaşabilir miyiz? Demek olabilir. Farkındalık ve öz değerlendirme uygulamak da bir diğer güçlü stratejidir. Farkındalık, içinde bulunduğun anı tam anlamıyla yaşamak ve düşüncelerinizi ve hislerinizi yargılamadan gözlemlemektir. Sevilmeme veya eleştiriyle karşılaştığınızda, farkındalık tepkilerinizi gözlemlemenize yardımcı olabilir. Duyguların ve fiziksel hislerinizi yönetmeden gözlemleyebilirsiniz. Bu basit eylem, sevilmeme durumunda bir boşluk yaratmanıza yardımcı olabilir. Başkalarının hoşlanmadığı duruma tepkide bulunmadan önce durup derin bir nefes almak önemlidir. Öz değerlendirme, farkındalıkla el ele gider. Bu, kendinizle düzenli olarak kontrol etme anlamına gelir. Değerleriniz nelerdir? Eylemleriniz bu değerlerle örtüşüyor mu? Kendinize neyi temsil ettiğinizi ve neyi savunduğunuzu bildiğinizde, başkalarının hoşlanmaması bu gücün büyük bir kısmını kaybeder. Şimdi etkileşimli bir an yaşayalım. Bir an durup düşünmenizi istiyorum. Sizi sevilmeyen veya eleştirilen bir duruma götüren son durumu düşünün. Tamam mı? Şimdi bunu birlikte çözelim. Öncelikle, bu durumu düşündüğünüzde nasıl hissettiğinizi gözlemleyin. Bu hisleri bedeninizde nerede hissediyorsunuz? Hangi duygular ortaya çıkıyor? Bu hisleri değiştirmeye çalışmadan sadece gözlemleyin. Şimdi durumu yeniden çerçevelendirelim. Beğenilmeye odaklanmak yerine bundan ne öğrenebilirim diye sorun kendinize. Eleştiride kullanabileceğim bir gerçek var mı? Eğer yoksa, bunu değerlerime bağlı kalmak için bir fırsat olarak mı kullanabilirim? Sonra bir sınır koyun. Bu durum için koyabileceğiniz sağlıklı bir limit nedir? Bu sınırı nasıl saygılı ama kesin bir şekilde iletebilirsiniz? Son olarak, kendinize biraz merhamet gösterin. Kendinize şöyle söyleyin: bu zor bir durum ama elimden gelenin en iyisini yapıyorum, bu deneyimden öğrenip gelişiyorum. Şimdi nasıl hissediyorsunuz? Biraz farklı, değil mi? İşte bu stratejilerin gücü. Bunlar beğenilmemeyi yok etmez ama ona olan ilişkinizi değiştirir, sizi kontrol altında tutar. Unutmayın, olumsuz görüşleri yönetmek bir beceridir ve her beceri gibi pratik gerektirir. Gece yarısı mükemmel olmayı beklemeyin, bu da sorun değil. Amaç eleştiriden asla incinmemek değil, dayanıklılık kazanmak, deneyimden öğrenmek ve kendinize rağmen kalabilmektir. Devam ederken, bu stratejileri gerçek hayatta, iş yeri çatışmalarından sosyal medya etkileşimlerine kadar nasıl uygulayacağımızı keşfedeceğiz. Ayrıca beğenilmeyi kabul etmenin uzun vadeli faydalarına da bakacağız. Çünkü gerçek şu ki, sevilmeyi kabul etmek yalnızca olumsuz hislerden korunmakla ilgili değil, aynı zamanda daha otantik, amaç dolu bir yaşam sürme özgürlüğüdür. En iyisi henüz gelmedi. Şimdi, kabul etmenin gücünü ve bazı pratik stratejileri keşfettikten sonra bu fikirlerin gerçek hayatta nasıl ortaya çıktığını görelim. Sıkça karşılaştığımız 3 alanı inceleyeceğiz: İş yeri, kişisel ilişkiler ve sosyal medya. İş yerinden başlayalım. İçinde olduğunuz bir toplantıyı düşünün. Yeni bir fikir sunuyorsunuz ve heyecanlısınız. Konuşurken meslektaşınız John'un gözlerini devirdiğini fark ediyorsunuz. Toplantıdan sonra yanınıza geliyor ve "bu asla işe yaramayacak,
herkesin zamanını harcıyorsun, diyor. Kötü bir durum, değil mi? Ama öğrendiklerimizi uygulayalım. Öncelikle John'un fikrinizi beğenmediğini kabul edin. Bu, fikrinizin berbat olduğu ya da yetersiz olduğunuz anlamına gelmiyor. Sonra, eleştirisinin içinde herhangi bir değerli geri bildirim var mı diye bakın. Eleştiride belirli bir endişe var mı? Eğer yoksa, sorun değil. Şimdi bir sınır koyun. John, endişelerini paylaştığın için teşekkür ederim. Gelecekte toplantılarda daha spesifik geri bildirimler verirsen daha faydalı olur diyebilirsiniz. Son olarak, hala fikrinizden emin misiniz? Bu, değerlerinizle uyumlu mu ve şirket için en iyisi olduğunu mu düşünüyorsunuz? Eğer öyleyse, bir kişinin hoşlanmaması sizi caydırmasın. Fikrinizi geliştirmek için motivasyon olarak kullanın. Şimdi kişisel ilişkilere geçelim. Sanat alanında kariyer yapmaya karar verdiniz. Ama aileniz bunun tam tersine güçlü bir şekilde karşı çıkıyor. Onlar sizi doktor ya da avukat olmaya teşvik etti. Bu durum daha karmaşık çünkü derin bir şekilde önemsediğiniz insanlarla ilgili. Öncelikle onların hoşlanmadığını kabul edin ama bunun sizi tanımlamadığını anlamaya çalışın. Bu muhtemelen onların geleceğinizle ilgili endişelerinden kaynaklanıyor. Bu endişeleri doğrudan ele alın. Biliyorum, benim geleceğimle ilgili endişeleriniz var. Bu kariyer yolunu araştırdım ve istikrarlı bir gelir elde etmek için planım bu, diyebilirsiniz. Bu konunun nasıl tartışılacağına dair sınırlar koyun. Sizin görüşünüze değer veriyorum ama benim seçimi saygı göstermelisiniz. Aile toplantılarında bu konu üzerinde tartışmamaya karar verebilir miyiz? Hatırlayın, birini derinlemesine sevmek ve onlarla aynı fikirde olmamak mümkündür. Kariyer seçimleriniz ilişkinizi zedelemek zorunda değil. Eğer durumu anlayışla ve saygılı sınırlarla yaklaşırsanız. Sosyal medyaya geçelim. Bir siyasi mitingdeki fotoğrafınızı paylaşıyorsunuz ve aniden karşıt görüşteki insanlardan öfkeli yorumlar alıyorsunuz. İlk olarak derin bir nefes alın. Sosyal medya dünyasında hoşlanmayan insanlarla karşılaşmanın kaçınılmaz olduğunu kabul edin. Bu sizin yetersizliğinizi değil, platformun doğasını yansıtır. Sonra hangi yorumların yanıtlanmaya değer olduğuna karar verin. Yapıcı bir diyalog için bir fırsat var mı? Öyleyse düşünceli bir şekilde yanıt verin. Eğer yoksa düşmanca yorumları göz ardı etmek ya da silmek de mümkündür. Unutmayın, her atılan görüşe yanıt vermek zorunda değilsiniz. Sosyal medya kullanımınız için net sınırlar koyun. Yorumları okumak için harcadığınız süreyi sınırlayabilir ya da belirli gönderilerde yorumları kapatabilirsiniz. Kendinizi ifade etme amacınızı düşünün. Değerlerinizi ifade etmek mi, yoksa savunduğunuz bir neden hakkında farkındalık yaratmak mı? Eğer öyleyse, bu amaç sizi güçlendirebilir. Bu senaryoların hepsinde kendinize sadık kalmak, etrafınızdaki karmaşık sosyal dünyayı yönetirken anahtar. Bu bir denge eylemi ama pratik yaptıkça daha kolay hale geliyor. Şimdi dışsal onay eksikliğiyle başa çıkmanın ortasında iç huzuru nasıl geliştirebileceğimizden bahsedelim. Burada gerçek eylem gerçekleşiyor. Bireysel beğenilmeme durumlarını ele almak bir şey, sürekli bir onay eksikliği ile karşılaşırken iç huzuru korumak başka bir şey. İlk adım, kişisel değerlerinize ve bütünlüğünüze odaklanmaktır. Ne için duruyorsunuz? Hangi ilkeler yaşamınızı yönlendiriyor? Değerleriniz hakkında net olduğunuzda, dışsal görüşlerin sizi sarsma gücü azalır. Değerlerinizi içsel bir pusula olarak düşünün. Beğenilmemeyle karşılaştığınızda pusulanızı kontrol edin. Değerlerinizle uyumlu hareket ediyorsanız, başkalarının ne düşündüğü konusunda güvenli hissedebilirsiniz. Örneğin, dürüstlük temel değerlerinizden biri ise, hoşlanmayan bir gerçeği dile getirdiğinizde, eleştiri aldığınızda, bütünlük içinde hareket ettiğinizi bilmek size huzur verebilir. Hoşlanmayan görüşler hala acı verse de sizi mahvetmez. Destekleyici bir ağ oluşturmakta, iç huzuru geliştirmede önemli bir unsurdur. Kendinizi yükselten ve sizi olduğunuz gibi takdir eden insanlarla çevreleyin. Bu, herkesin sizinle aynı fikirde olduğu bir yankı odası yaratmak anlamına gelmez. Aksine size saygıyla itiraz edebilecek ve büyümenizi teşvik edecek insanları arayın. Destekleyici ağınız
olumsuz görüşlerin fırtınası içinde bir sığınak olabilir. Bu insanlara başvurabilirsiniz. Size güçlendirecek ve başkalarının zayıflıklarınızı vurguladığı zaman sizi destekleyecek olanlardır. Bir Doğu felsefesi hikayesini paylaşayım. Huzuru korumak için ünlü bir keşiş, bir gün kendisini provoke etmeye çalışan bir savaşçıyla karşılaşır. Savaşçı hakaretler savurur ve keşişi dövüşe zorlamaya çalışır. Keşiş sakin bir şekilde dinler ve ardından sorar. Birisi sana bir hediye sunarsa ve sen kabul etmezsen hediye kime aittir? Savaşçı şaşırarak cevap verir. Sanırım verene. Keşiş gülümseyerek der ki, aynen öyle. Hakaretlerin ve öfken de senin. Ben onları kabul etmeyi seçmiyorum. Bu hikaye, tepkilerimizi seçme gücünü harika bir şekilde sergiliyor. Keşişin iç huzuru, savaşçının onayına bağlı değildi, tepki verme kontrolüne sahip olduğunu fark etmişti. Bu bilgeliği kendi hayatımızda beğenilme ya da eleştiriyle karşılaştığımızda uygulayabiliriz. Hoşlanmamanın ya da onaylanmamanın iç dünyamıza ne kadar derin etkisi olacağına karar verme gücümüz var. İç huzuru geliştirmek hayat boyu sürecek bir yolculuktur. Hiçbir şeyin sizi rahatsız etmeyeceği bir duruma ulaşmakla ilgili değil, kaotik bir dünyada bile merkezinize dönme yeteneği geliştirmekle ilgilidir. Şimdi, beğenilmeyi kabul etmenin uzun vadeli faydalarından bahsedelim. Çünkü unutmayın, beğenilmeyi kabul etmek yalnızca bir savunma mekanizması değil, aynı zamanda daha otantik, kendine güvenen ve dayanıklı bir yaşam sürmeye açılan bir kapıdır. Öncelikle artan otantiklik ve özgüven üzerine konuşalım. Evrensel onay ihtiyacı sizi artık sürüklemiyorsa, gerçek benliğiniz olmaya özgürsünüz. Gerçek düşüncelerinizi ifade edebilir, gerçek tutkularınızı takip edebilir ve başkalarının düşündüğü değerler yerine gerçekten sahip olduğunuz değerlerle yaşayabilirsiniz. Bu otantiklik doğal olarak daha fazla özgüven getirir. Çünkü artık bir başkası gibi olmaya çalışmıyorsunuz. Sürekli kendinizi sorgulamıyorsunuz, bu eylem veya yorum birilerini rahatsız edecek mi diye. Bunun yerine kim olduğunuzda sağlam duruyorsunuz. En çok hayranlık duyduğunuz insanları düşünün. Büyük ihtimalle insanlar için daima hoş görünmeye çalışanlar değillerdir. Onlar bir şeyler için duran ve her an geçici görüşlere kapılmayan bireylerdir. İşte bu, beğenilmeyi kabul ettiğinizde geliştirdiğiniz türde bir özgüvendir. Sonraki fayda, karar verme becerilerinin gelişmesidir. Beğenilme kaygısı çok yüksek olduğunda, gerekli ama popüler olmayan kararları almakta tereddüt edebilirsiniz. Güvenli seçeneği doğru seçeneğin önüne koyabilirsiniz. Ama beğenilmenin kaçınılmaz olduğunu kabul ettiğinizde, sizi gerçekten en iyi sonuçlara götüren kararları vermek için özgürsünüz. Bu, uzun vadede hem kişisel hayatınızda hem de profesyonel ortamlarda daha iyi sonuçlara yol açar. Örneğin, beğenilmeyi önemsemeyen bir yönetici, bir projeyi yolda tutmak için zor ama gerekli kararlar alabilir. Geçici hoşlanmamanın sorun olmadığını bilen bir ebeveyn, çocuğu için uzun vadede yararlı sınırlar koyabilir. Son olarak, beğenilmeyi kabul etmek, zorluklar karşısında dayanıklılığınızı artırır. Hoşlanmama karşı dimdik durduğunuz her seferde duygusal bir güç kazanıyorsunuz. Kendinize zorluklarla yüzleşebileceğinizi ve değerlerinize sadık kalabileceğinizi kanıtlıyorsunuz. Bu dayanıklılık hayatın her alanında size yardımcı olur. Geri dönmenizi, zorluklarla ısrarla yüzleşmenizi ve baskı altındaki durumlarda sakin kalmanızı sağlar. Bu, duygusal bağışıklık sistemini inşa etmek gibidir. Onu ne kadar çok çalıştırırsanız o kadar güçlenir. Beğenilmeyi kabul eden birinin uzun vadeli bir hedefe, örneğin bir iş kurmak ya da bir kitap yazmak gibi, yöneldiğini düşünün. Eleştiriler ve engellerle karşılaşacaklar. Ama herkesin olumsuz görüşleriyle mahvolmadıkları için diğerlerinin pes edeceği yerde devam edebilirler. Kullanışlı geri bildirim alabilir ve geri kalanını bırakabilirler. Özetle, beğenilmeyi kabul etmek, yalnızca olumsuz görüşleri yönetme şeklinizi değil, aynı zamanda kim olduğunuzu da değiştirir. Daha otantik, kendine güvenen, karar verme becerileri yüksek ve dayanıklı bir insan haline getirir. Hayatınızı kendi şartlarınızla yaşamanıza izin verir.
diğerlerinin görüşlerinden etkilenmeden gerçekten önemli olanı takip etmenizi sağlar. İşte güzel bir ironi var. Herkesin onayını aramadığınızda genellikle gerçek bir saygı kazanırsınız. Otantiklik ve sessiz bir güven insanları çeker. Beğenilmeyi kabul ederek başkalarının saygı duyduğu bir kişi haline gelirsiniz. Bir şeyler için duran ve her geçen fikre kapılmayan birisi. Bu bölümün sonunda beğenilmeyi kabul ettiğinizde hayal edebileceğiniz kişi kimdir? Bunu düşünmenizi istiyorum. Hayatınızı özgürce yaşamak, hedeflerinizi takip etmek ve değerlerinizi korumak için korkunun sizi nasıl etkileyemediğini hayal edin. İşte bu gücü konuşuyoruz. Bu mümkün olan bir dönüşüm. Nihai bölümümüzde bu zihniyeti kendi hayatınızda nasıl uygulamaya başlayabileceğiniz hakkında konuşacağız. Zorlu bir yolculuğun ardından kabul etme, büyüme ve iç huzur konularında derinlemesine bir anlayışa sahip olduk. Şimdi bunu hayatınıza taşımanın zamanı. Unutmayın, ünlü Roma filozofu Epiktetos'un dediği gibi, sizi etkileyen şeyler değil, onlara nasıl tepki verdiğiniz önemlidir. Gücünüz, başkalarının görüşlerini kontrol etmekte değil, yanıtlarınızı yönetmekte yatıyor. Yarın sabah, bu stoacı, süper gücü tamamen kucaklayarak uyandığınızı hayal edin. Dünyaya çıkıyorsunuz, onay eksikliği korkusuyla zincirlenmiş değilsiniz. Gerçeğinizi konuşuyorsunuz, tutkularınızı takip ediyorsunuz ve değerlerinize sıkı sıkıya bağlı kalıyorsunuz. Evet, herkes beğenmeyebilir ama bu önemli değil. Teddy Roosevelt'in güçlü bir şekilde ifade ettiği gibi, kritik yapan değil, güçlü insanın hata yaptığı ya da işleri daha iyi yapabileceği noktalara dikkat çeken değildir. Krediyi gerçekten arenada olan insana aittir. Siz arenada olmayı seçiyorsunuz. Tam olarak yaşamayı, özgün ve amaç dolu bir yaşam sürmeyi seçiyorsunuz. Ve bu gerçek özgürlüktür. Bu yolculuk, bu video ile sona ermiyor. Günlük bir pratik, büyüme ve kendinizi geliştirme yolculuğudur. Zorluklar olacak. Onay eksikliğinin acısı neredeyse dayanılmaz görünecek günlerde olacak. O anlarda Marcus Aurelius'un sözlerini hatırlayın. Zihnin üzerinde güç sahibisiniz. Dış olaylar üzerinde değil. Bunu fark ederseniz güç bulacaksınız. Bu güç şu anda içinizde mevcut. Onu geliştirmelisiniz ve bunu yalnız yapmanıza gerek yok. İşte bu yüzden Stoacı topluluğundayız. Hepimiz bu yolculukta birbirimizi destekliyoruz, öğreniyoruz, büyüyoruz. O halde sizden bir şey istiyorum. Bugün öğrendiğiniz bir şeyi uygulamaya koyun. Bu bir sınır koymak, eleştiriyi yeniden çerçevelendirmek veya olumsuz bir görüşle karşılaştığınızda iç pusulanızı kontrol etmek olabilir. Ne olursa olsun bunu bilinçli ve kasıtlı bir şekilde yapmaya karar verin. Sonra geri dönüp deneyiminizi paylaşın, aşağıya yorum yapın ve bu stoacı yolda diğer yolculuk arkadaşlarınızla etkileşime geçin. Hikayeniz başkalarını ilk adımı atmaya ilham edebilir. Bugünkü videodan değer aldıysanız ve stoacı, bilgelik ile pratik felsefeye daha derinlemesine dalmaya hazırsanız, abone olun ve stoacı topluluğa katılın. Birlikte dayanıklılık oluşturalım, birlikte iç huzur geliştirelim. Birlikte bu karmaşık, bazen sert ama nihayetinde güzel dünyada nasıl hareket edeceğimizi devrim niteliğinde değiştirin. Unutmayın, Seneca'nın dediği gibi, hayal gücünde daha sık acı çekeriz, gerçekte değil. Evrensel onayın hayal edilmiş ağırlığını bırakın. Hoşlanılmayı kabul etmenin özgürleştirici gücünü kucaklayın ve böylece kendinizin en tam, en otantik versiyonuna adım atın. İşte gerçek güç burada yatar. Gerçek hayat burada başlar. Bugün bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Stoacı kalın, güçlü kalın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Stoacı Düşünce Topluluğu her adımda sizinle birlikte.